Cara edukasi etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ayunda. Saya perwakilan dari kelompok 1. Di sini saya akan memperagakan etika batuk dan juga bersin dengan benar. Tahukah kamu, saat kamu batuk dan juga bersin, terjadi pelepasan virus dan juga bakteri melalui udara dan juga cairan dari dalam tubuh kamu loh, yang dapat menularkan pada diri orang lain. Tapi semua itu bisa kamu cegah dengan kamu menjalankan etika batuk dan juga bersin dengan benar. Sebagai berikut ya. Saat kamu batuk dan juga bersin, selalu tutup mulut hidung kamu dengan menggunakan tisu atau sapu tangan seperti ini. Dan jangan lupa, tisu yang sudah kamu pakai buang pada tempat sampah ya. Dan yang kedua, saat kamu batuk dan juga bersin, jika kamu tidak memiliki tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam kamu seperti ini. Sering-sering cuci tangan ya, dengan menggunakan air yang mengalir dan juga sabun tentunya. Dan yang ketiga, saat kamu batuk dan juga bersin, alangkah baiknya kamu menggunakan tisu, menggunakan masker maksudnya, maaf ya, agar tidak terjadi penularan pada sekitar kita. Tetap cantik kan? Dan yang terakhir, jangan sampai membuang ludah sembarangan ya. Dengan kamu menjalankan etika batuk dan juga bersin dengan benar, kamu bisa mencegah infeksi di sekitar kamu loh.